Қайырлы кеш, аса қадірлі ханымдар мен мырзалар. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Good evening, ladies and gentlemen. Ыстық, ықыласы мұзды ертетін, елдің қуанышын, менің қуанышым деп білетін қадірлі қазақтың елі армысыздар. Бүгін міне осы сәтте көңілдер толқып, жүректер сөйлейтін күн. Атап айтсақ, әр қазақ менің жалғызым деп қуана білетін, текті, қадірлі де қасиетті, қыдырдарған, бақ қонған өздеріңізге белгілі қазаққа танымал Байғабатовтар әулетіменен Елмұрзаевтар әулетінің бүгін ортақ қуанышы, ортақ тойы, үлкен дүбірлі салтанатты кеші. Ендіше жаратушы бүгін тілегімізді ортақ қылсын. Той құтты болсын! Еш уақытта өлмейтін ерекше бір классикамен бүгінгі кешімізді бастайтын боламыз. Ендіше қарсы алыңыздар. Он по-казахски знает, оказывается, он из Шымкента, да. Сонымен первый раунд. Браво! Вот это да! Вот это да, молодцы! Шоу балет «Аксакалы»! Сіздер сияқты дәу жігіттер бар. На сцене шоу «Толстяков». Ақбал апайым бүгін 15 тойы бар не? Айтпа! Әлемді өзгертпес бұрын өзіңді өзгерт дейді атақты Сократ. Дәл қазір бәрі өзгеріп, өзгергенді көз көріп жатқан уақыт, бірақ қазақтың тектілігі, қазақтың болмысы, қазақтың мәрттігі, жомарттығы, сыйластығы, қонақ жайлығы, татулығы, ынтымағы, бірлігі еш уақыт өзгерген емес. Это видео подстава! Келесі раунд енді қиындай береді. Мұқият қараймыз, кеттік. Да, дискотека в Айнабулаке называется танец. Думаю, вы справитесь без проблем. И... Малый, это казахша пыспулян, на русском не пуха. Киттик, и... Қазақта қанатты сөз бар, қырмызы гүлдің мекені, қырдан да кетер бір күні, қызғалда қызға қашан да қонақсың деген төркіні. Бери, бери, бери! Да! Азамат! Да, на, пока не надо! Вы все равно проигрываете этот раунд. Который постарается сделать наш вечер сказкой, как говорил Руслан. Жақсының атын есту ғанибет, жақсымен сәлем десу үлкен ғанибет, ал сол жақсылармен дастархандас болу ұлы ғанибет, ұлы бақыт ағай. Өзіміздің бауырымыз Руслан Сқақ. Руслан Сқақ. Руслан. Руслан Сқақ. Руслан Сқақ. Русланға өзінің атынан, отбасының атынан сәттілік.